passeu, passeu, de les tristors en farem fum. A casa meva és casa vostra, si és que hi ha cases d'algú. Tio Slogano, esta sparita, ni volis gapigi la homo pri la facto che tio estas la plej granda problemo en una socio kaj fakte tio kio estas rajto kaj tio kio estas fundamenta rajto kiel la edukado, kiel la sano, ankaŭ la loĝado estas fundamenta rajto kaj estas tute kontrolita de la mona sistemo, de la merkata sistemo. Jes, tio estas, ne povas diri sieĝado, do tiu sieĝado aŭ mobbing en la angla, ĉu pli konata kaj eĉ uzata tiu vorto, do pli kaj pli estis dum tiuj lastaj jaroj kaj nuntempe jam aperas tiu fakto en la publika opinio kaj finfine tio estas devas okazi, ĉar multaj homoj suferas tiun seĝadon. Tiu situacio okazas ĉar la publikaj politikoj estis malbonegaj dum jaroj kaj tial estas la novaj movadoj, novaj asocioj, kiuj antaŭ monatoj plendas kaj manifestacias surstrate por tion demandi ŝanĝoj, strukturaj ŝanĝoj en la publika politiko pri loĝado. Ne nur sukcesas, sed ankaŭ tre grave, ke ĝi estas festeca movado. Do en niaj manifestacioj ni serioze plendas kaj serioze postulas ion, kaj samtempe ni tion faras feste, ĉar fakte la loĝado estas temo pri la vivo mem, kaj ni tute ne volas aperigi per fortajn aferojn. La rajto devas esti helpita de publikaj politikoj pli konsciaj kaj pli subciaj. Desde las casitas se sonríen y se visitan, van juntitos al supermarket y todos tienen un televisor. Hay rosadas, verdecitas, blanquitas y celestitas, las casitas del barrio alto, todas hechas con resipol.